هنا محل تربية الأرواح، هنا محل تربية القلوب بالأنوار بالأسرار التي يمدها الله سبحانه وتعالى. Beliau Al-Habib Muhammad memulai nasihatnya kepada kita semua dengan mengucap segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di majelis yang penuh barokah. Majelis-majelis semacam ini adalah majelis yang penuh dengan keberkahan, majelis yang penuh dengan cahaya-cahaya yang bersinar, majelis tempat turunnya rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, majelis untuk kita mendapatkan kemuliaan-kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Majelis semacam ini adalah majelis yang didirikan atas dasar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, atas dasar dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, afaman assasa bunyanahu ala taqwa. Kemudian beliau mengatakan majelis semacam ini adalah majelis yang penuh dengan kebaikan, majelis yang penuh dengan cahaya, yaitu majelis ilmu. Majelis ilmu adalah majelis yang bisa memberikan cahaya kepada hati-hati kita, memberikan makanan untuk hati kita. Karena beliau mengatakan, sebagian ulama mengatakan, apabila hati kita tidak kemasukan ilmu agama selama 3 hari, maka otomatis hati itu akan menjadi keras. Maka bagaimana kalau 1 minggu kita tidak kemasukan ilmu agama, atau mungkin 1 bulan, atau mungkin bahkan 1 tahun tidak pernah hadir majelis ilmu. Oleh karena itu majelis semacam ini adalah majelis untuk kita memberikan makanan kepada hati-hati kita. Majelis semacam ini yang bisa menghidupkan hati-hati kita. هذه المجالس أيها الأحباب التي تقسم فيها تركة رسول الله صلى الله عليه وسلم وميراث الحبيب صلى الله عليه وسلم، لأنه عليه الصلاة والسلام لم يورث دينار ولا درهم كما ورد في الحديث، إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم. هذا العلم الذي ورثه لنا عليه الصلاة والسلام للأمة كلها، فلا يختص بفلان ولا فلان. فمن أخذه يقول في الحديث فمن أخذه فقد أخذ حظه ونصيبه من ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Beliau mengatakan majelis-majelis semacam ini adalah majelis dibagikannya warisan Nabi Muhammad SAW. Karena Rasulullah SAW beliau bersabda, kami para anbiya tidak mewariskan dinar atau dirham, akan tetapi yang kami wariskan yaitu para nabi adalah ilmu. Ilmu ini adalah warisan dari Nabi untuk semua umat Nabi Muhammad SAW. Maka di majelis semacam inilah dibagikan warisan Nabi Muhammad SAW. Maka barang siapa yang paling sering menghadiri majelis ilmu, mendapatkan ilmu agama, berarti dia paling banyak mendapatkan bagian daripada warisan Nabi Muhammad SAW. خرج ذات يوم سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه ومر في السوق، فمر على بعض الصحابة وهم يبتاعون ويشترون في السوق، فقال لهم ما لكم ها هنا وميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم؟ فقالوا أين يا أبا هريرة؟ قال في المسجد. فذهب الناس مسرعين وظنوا أن هناك شيء من المال يقسم من الدنانير ومن الدراهم، فذهبوا مسرعين إلى المسجد، فدخلوا المسجد فلم يجدوا شيء، هل يقسم شيء من المال؟ فرجعوا إلى أبي هريرة، يا أبا هريرة يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم تكذب علينا؟ قال ما لك؟ قال تقول أن ميراث رسول الله يقسم؟ قال نعم. قال ماذا وجدتم؟ قال وجدنا في المسجد حلقتين، حلقة يقرؤون القرآن وحلقة يتدارسون الحلال والحرام. قال هذه تركة رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الأنبياء نحن معاشر الأنبياء لا نورث، إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم. Pernah suatu ketika sahabat Nabi yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau pergi ke pasar dan mendapati di pasar banyak orang yang sedang mungkin berjual beli di dalamnya. Kemudian beliau mengatakan, wahai para penduduk pasar, kalian berkumpul di sini sedangkan sekarang di masjid warisan Nabi Muhammad SAW sedang dibagikan.
Maka mendengar warisan Nabi dibagi di masjid, maka orang-orang pun berbondong-bondong pergi ke masjid untuk menyaksikan warisan daripada Nabi Muhammad SAW. Setelah mereka bergegas pergi ke masjid, ternyata yang mereka dapati di masjid ada dua halakoh. Halakoh yang pertama mereka sedang membaca Al-Quran, tadarus Al-Quran, dan halakoh yang lain sedang mengkaji halal dan haram, yaitu belajar ilmu agama. Maka orang-orang pun kembali lagi ke Abu Hurairah dan berkata, "Wahai Abu Hurairah, kamu berbohong kepada kami. Kami datang ke masjid, tidak ada warisan Nabi yang dibagi di sana." Maka sahabat Abu Hurairah mengatakan, "Apakah kamu tidak melihat orang-orang di dalam masjid?" "Ya, kami melihat. Ada sebagian orang yang sedang tadarus Al-Quran, sebagian lagi sedang mengkaji hal dan haram." Maka sahabat Abu Hurairah mengatakan, "Itulah warisan Nabi Muhammad SAW. Karena saya mendengar Rasulullah SAW beliau bersabda, kami Nabi tidak mewariskan dinar atau dirham, akan tetapi yang kami wariskan adalah ilmu agama." وهذا هو العلم الذي خلفه صلى الله عليه وسلم، هو العلم النافع الذي ينفع الإنسان في الدنيا وينفعه في الآخرة، وهو الذي يرفع الإنسان في الدنيا وفي الآخرة. أما علوم الدنيا الذي يأخذها الناس إنما نفعها في الحياة فقط، مدة حياة الإنسان، ففي الآخرة فلا نفع فيها ولا فيها نفع، ولا يسأل الإنسان عن شيء من أمور الدنيا. ولكن هذا العلم الذي هو يكون للإنسان عزة ويكون له رفعة، يقول الحق سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه يقول: ما الفخر إلا لأهل العلم، إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء، وقدر كل امرئ ما كان يحسنه، والجاهلون لأهل العلم أعداء، ففز بعلم تعش حيا به أبدا. الناس موتى وأهل العلم أحياء. نحن لا نزال نذكر السلف الصالح، الحبيب أبي بكر وفلان وفلان ممن مضوا وممن تقدموا، لا يزال ذكرهم مخلد إلى الآن. لماذا هذا؟ كل لما خلفوا، لما أخذوا من العلم النافع الذي ارتبطوا بنبيهم صلى الله عليه وسلم. Beliau mengatakan bahwasanya ilmu yang mulia, ilmu yang membawa keberkahan adalah ilmu yang bermanfaat di dunia dan di akhirat. Ilmu yang mengangkat manusia di dunia dan mengangkat derajatnya nanti di akhirat. Itu adalah ilmu agama, kata beliau. Adapun ilmu duniawi itu hanya bisa dimuliakan oleh orang yang belajarnya hanya di dunia. Akan tetapi nanti di akhirat mereka tidak akan mendapatkan daripada kemuliaan ilmu tersebut. Oleh karena itu ilmu agama inilah yang menjadikan orang menjadi mulia, diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat." Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat orang-orang yang beriman di antara kalian dan mengangkat derajat para ulama dengan beberapa derajat. Al-Imam Asy-Syafi'i beliau mengatakan, "Mal fakhru illa li ahli ilm." Tidak ada kebanggaan kecuali mereka orang yang memiliki ilmu agama. Karena mereka adalah ibarat petunjuk bagi umat untuk menuju jalan yang benar. Maka beliau mengatakan, Al-Imam Syafi'i tadi, "Fafuz bi ilmin ta'is hayyan abadan." Maka beruntunglah, ambillah ilmu agama, maka kalian akan selalu hidup selamanya. An-nasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u. Dan nanti manusia itu keadaannya adalah seperti orang yang meninggal, orang mati. Akan tetapi orang yang punya ilmu akan selalu hidup. Maka kita saksikan, sekarang kita berada di tempat yang penuh barokah. Para salafun shalihin, mereka selalu hidup. Kenapa? Karena mereka mempunyai ilmu. Sebagai contoh, rumah Al-Habib Abu Bakar ini yang kita sekarang berada di dalamnya akan selalu dikenal, akan selalu hidup nama beliau. Itu sebabnya apa? Karena sebabnya beliau memiliki ilmu yang bisa mengikat, memberikan hubungan dengan Nabi Muhammad SAW. Wal Habib sallallahu alaihi wasallam yaqul fil hadits, kun 'aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wa la takun al-khamisah fatahla. Ma hiya al-kham?
أن تكون مبغض لأهل العلم وللعلم ولأهل العلم. كن عالم، إن لم تكن عالم فكن متعلم، فإن لم تكن متعلم فاحضر مجالس العلم واستمع فيها، فإن لم تكن فأحب أهل العلم. والمرء مع من أحب، إذا أحببت أهل العلم فأنت معهم. ولا تكن الخامسة، يقول صلى الله عليه وسلم فتهلك. إذا تكون تبغض العلم وتبغض أهل العلم فأنت هالك، نسأل الله السلامة. والإمام علي رضي الله تعالى عنه يقول في أبياته، يقول رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللجهال مال، فكنز المال يفنى عن قريب، وكنز العلم باق لا يزال. ولهذا الإنسان ينبغي عليه أن يسعى ما دام في الحياة، يكون متعلم، يكون طالب علم، يكون داعي إلى الله. وما أحسن الطريق، لأن طريقه صلى الله عليه وسلم هي الدعوة إلى الله. يقول الحق سبحانه وتعالى إخبار عن نبي محمد صلى الله عليه وسلم، قل لهم يا محمد هذه سبيل، قل هذه سبيلي أي طريقي، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. كل من اتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم فطريقه الدعوة إلى الله وتعليم الناس العلم وتعليم الناس الخير وإرشاد الناس. Beliau mengatakan sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun aliman, jadilah kalian orang yang alim. Kalau tidak, jadilah muta'alliman, orang yang selalu belajar ilmu agama. Atau mustami'an, atau orang yang hadir pengajian dan mendengarkan isi daripada pengajian. Au muhibban, atau kalau tidak, menjadilah orang yang cinta kepada orang yang ahli ilmu atau ulama. Dan janganlah kalian menjadi orang yang keempat, maka kalian nanti akan binasa. Beliau mengatakan almar'u ma'aman ahab. Kalau kita umpamanya tidak bisa menjadi ulama, tidak bisa menjadi muta'alliman, paling tidak kita menjadi pecinta mereka para ulama. Karena beliau mengatakan tadi sebagaimana hadis Rasulullah SAW, sesungguhnya manusia itu bersama orang yang dicintai. Kalau kita cinta dengan para ulama, maka insya Allah kita nanti akan bersama mereka para ulama. Dan beliau mengatakan, dan jangan kalian menjadi khamisan, yang kelima, fatahlak, maka nanti kalian binasa. Bukan ulama, tidak menjadi muta'alim, tidak menjadi orang yang selalu mendengar pengajian, atau tidak cinta kepada ulama, maka nanti kita bisa menjadi binasa. Al-Imam Ali radhiyallahu an, beliau pernah mengatakan, radina qismatal jabari fina, lana ilmun wal a'da'i malu wal juhali malu. Kami rela dengan pembagian Allah Subhanahu wa taala. Bagi kita ilmu, dan bagi orang-orang yang bodoh adalah harta. Orang yang menyimpan ilmu, wa kanzul mal yafna. Orang yang menimbun harta, sebentar lagi akan hilang itu harta. Akan tetapi orang yang menimbun ilmu, yaitu selalu belajar ilmu agama, akan selalu ada selamanya. Oleh karena itu, beliau mengatakan harus bagi manusia untuk menjadi orang yang alim atau orang yang selalu belajar ilmu agama, dan menjadi orang yang mengajak, menjadi dai ilallah, mengajak orang ke jalan kebaikan. Dan berdakwah ini adalah sebaik-baiknya jalan untuk kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, qul hadhihi sabili ay tariqi. Allah mengatakan dalam Al-Qur'an, qul, katakan wahai Muhammad, hadhihi sabili, ini adalah jalanku, yaitu dengan cara berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. هكذا ينبغي للمسلم أن يكون طالب علم، أن يحضر المجالس، وقد كان السلف الصالح على تلك الطريقة، ولو كان كما سمعتم في كلام الإمام الحداد في الروحة، يقول الإنسان إذا كان عنده أسباب فلا بأس. الإنسان الأسباب، عمل الإنسان، وظيفة الإنسان، طلب الحلال فريضة، كما أن طلب العلم فريضة، كذلك طلب الحلال فريضة على الإنسان، أن يطلب الحلال، أن يطلب المعيشة له ولأولاده، لكن لا يكون وقته كله مشغول في الدنيا من حين يصبح إلى أن يمسي، كما أهل الزمان هذا، من الصباح إلى المساء، يأتي المساء وهو من البيت تعبان، لا يحضر مجلس علم، لا يحضر مجلس ذكر، لا يحضر شيء من المجال، مشغول بالدنيا. يقول الإمام الحداد
في وصف هذا الزمان، ليس في وصف زمانه. تملكهم حب الحظوظ وشهوة النفوس، فقل يا رب عافي من الفتن. هكذا الناس صاروا مشغولين بأكلهم، ببطونهم، مشغول بأكلهم، مشغول ببطنهم، مشغول بشهوته ودنياه. ولكن السلف ليس هذا همهم. أما إن هذا الدهر قد ظل أهله، يقول الإمام الحداد، قد ظل همومهم في لذة الفرج والأكل وفي جمع مال خوف فقره، فأصبحوا وقد لبسوا قمصا من الجبن والبخل. ثم وصف السلف الصالح وقد درج الأسلاف وقد درج من قبل هؤلاء وهمتهم نيل المكارم والفضل. هؤلاء السلف الصالح كان همتهم ما كل الدنيا. إذا كان يقول هي عبد الله بن حسين بن طاهر، إذا كان الإنسان ما له هم إلا بطنه، يقول من كان هم بطنه فقيمته ما يخرج عند الله ما يخرج منها من الوسائل، ليس له قيمة عند الله. إذا كان همك إلا بطنك فأنت تشبه البهائم. البهائم الله وصف الكفار قال ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهم الأمل، ثم قال إن هم إلا كالأنعام، مثل الأنعام البهائم، بل هم أضل. عاد البهيمة أحسن من الذي همه. لا، المسلم له هم وله فكر، فلا بأس تعمل عملك، وظيفتك، دكانك، مؤسستك، هذا كله خير زين، لكن اجعل لك وقت لمجالس الخير، اجعل لك مجالس العلم، تتغذى روحك، يحيا قلبك. Beliau mengatakan harus bagi kita untuk selalu menghadiri majlis-majlis ilmu, majlis-majlis kebaikan. Tidak masalah apabila kita memang harus bekerja, karena talabul halal fardhu. Bekerja dengan cara yang halal itu adalah fardu. Tapi jangan sampai keseharian kita, waktu-waktu kita semua hanya digunakan untuk bekerja saja. Ada seseorang yang bekerja dari pagi sampai sore, kemudian sore mereka sudah capek, kemudian kerja lagi, terus seperti itu hidupnya. Maka beliau mengatakan sebagaimana yang dikatakan oleh Al-Habib Abdul Haddad, yang kurang lebih maknanya mereka telah dikelabui dengan cinta kepada syahwat-syahwat mereka, syahwat perut-perut mereka. Kemudian beliau mengatakan sebagaimana kata Al-Habib Haddad, ya Rabbi afi minal mihani, mudah-mudahan kita diselamatkan daripada hal semacam itu. Kemudian beliau mengatakan bagaimana Al-Habib Abdullah Al-Haddad mensifati orang-orang yang ada di zaman beliau dengan ucapannya, ama inna hadzal dahra qad dhalla ahluhu. Sesungguhnya penduduk masa ini telah sesat. Kenapa mereka sesat? Karena semangat mereka humu fil datil farji wal akli. Semangat mereka hanya mencari kepuasan untuk makan mereka dan kepuasan syahwat mereka. Akhirnya waqad labisu qumsan minal jubni wal bukhli. Akhirnya mereka menjadi orang yang penakut dan menjadi orang yang kikir, kata beliau. Kemudian Al-Habib Abdul Haddad mensifati bagaimana para salafun salih terdahulu. Waqad darajal aslaf min qabli haula fahimmatuhum nairul makarimi wal fadli. Orang para salaf kita terdahulu, semangat mereka adalah bagaimana mencari kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala, mencari kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau mengatakan orang yang selalu semangatnya itu mencari harta, mencari dunia, maka Al-Habib Abdullah bin Husain bin Thahir beliau mengatakan barang siapa yang semangatnya untuk mengenyangkan perutnya supaya kenyang perutnya, maka dia akan mendapatkan sebagaimana yang keluar dari perutnya, yaitu kotoran. Bahkan diserupakan dengan bahaim, binatang. Lebih daripada itu, bahkan mereka lebih parah, lebih hina daripada binatang. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, balhum inhum kal an'am balhum adall. Mereka semua diibaratkan seperti binatang, bahkan mereka lebih sesat atau lebih jelek, lebih sesat daripada binatang-binatang. Oleh karena itu harus kita bagi waktu kita sisihkan dalam waktu kita untuk menghadiri majlis-majlis ilmu, majlis-majlis yang di dalamnya ada kebaikan. Alhamdulillah, masya Allah, antum jazzalallahu lakum hadhihi al-majalis al-mubarakah, 'alayha sakinah wa 'alayha hudur wa 'alayha nur wa 'alayha syai' ajib, yani
مما يتنزل في هذه المجالس، فاحمدوا الله على هذه المجالس، وعليكم أن تواظبوا عليها، وعليكم أن تستمروا عليها، وعليكم أن تحرصوا على هذه المجالس وتأتوا بأولادكم. أولادنا الآن صاروا أولادا جهال، الأولاد الآن كبروا، يكبر الولد في سنه. كان يقول سلفنا الصالح الولد لا يبلغ السن 15 إلا وقد وصل إلى سن المكاشفة، يكاشف من العرش إلى الفرش له، وبلغ من العلم درجة العلماء وهو في هذا السن الصغير. السن الصغير، فكيف؟ ليه؟ لأنه التربية كان من الصغر، يربوا أولادهم وينشئوا أولادهم على العلم، على التعليم. وأنت تحضر المجالس، فين أولادك؟ ما حد من أولادك، أولادك جهال، وش الفائدة؟ هذا أولادك حسنة من حسناتك. يقول الابن إما أن يكون حسنة من حسنات أبيه أو سيئة من سيئاته. إن كان ولد صالح فهو حسنة من حسناته، وإن كان غير صالح سيئة من سيئاتك، خلفته وأنت بتخلفه من بعدك. فلذلك احرص على أن يحضر أولادك، يتعلموا الأولاد، نحرص على تعليمهم. الآن فشاء الجهل في الناس، وجاءت لنا الطوائف الأخرى، جاءت لنا الأفكار الأخرى، وجاءت لنا العقائد الأخرى، الذي يسب الصحابة والذي يسب أهل البيت والذي كذا، كل من أين جاءت هذا؟ بسبب ظهور الجهل. لو كان العلماء موجودين لما استطاع أحد أن يتكلم من هؤلاء، ولا استطاع أحد أن يفشي بشيء من ذلك، ولكن لما كثر الجهل عم البلاء، نسأل الله العافية. Beliau mengatakan, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dikumpulkan di majelis semacam ini. Majelis yang di dalamnya ada sakinah, ketenangan hati. Majelis yang di dalamnya ada nur. Majelis yang sangat luar biasa. Oleh karena itu kalian harus bersyukur dan kalian harus selalu rajin untuk menghadiri majelis-majelis semacam ini. Dan tidak sampai di situ, beliau mengatakan ajak anak-anak kalian untuk menghadiri majelis-majelis ilmu, majelis-majelis semacam ini. Jangan dibiarkan anak-anak kita menjadi anak-anak yang bodoh, karena di zaman sekarang sudah menyebar yang namanya kebodohan. Kalau kita lihat bagaimana sejarah para orang-orang terdahulu daripada para salaf, anak mereka mencapai usia 15 tahun sudah bisa mengkasyaf. Dan tidak sampai di situ, mereka sudah menduduki derajat ulama. Oleh karena itu perlu kita didik anak-anak kita mulai kecil dengan pendidikan yang baik, pendidikan yang diajarkan Nabi Muhammad SAW. Perlu diketahui bahwasannya kebaikan seorang anak itu adalah buah daripada pendidikan seorang orang tua. Apabila anak itu baik, berarti itu adalah kebaikan untuk orang tuanya. Tapi apabila anak itu jelek, itu adalah buah juga daripada orang tuanya. Jadi anak itu tergantung daripada orang tuanya. Oleh karena itu apalagi di zaman sekarang, kata beliau, sudah menyebar kebodohan, belum lagi bagaimana akidah-akidah yang menyesatkan. Ada akidah yang menghina daripada keluarga Nabi, ada akidah yang menghina daripada sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW. Itu semua sebabnya karena kebodohan, karena ketidaktahuan mereka, akhirnya menyebar hal-hal semacam itu. Zaman dulu para ulama tidak ada hal-hal semacam itu. Kenapa? Karena mereka ada di antara mereka ulama, orang-orang yang mengerti tentang ilmu agama dan mengajarkan mereka. Oleh karenanya akidah-akidah semacam itu tidak tersebar luas di zaman mereka para ulama. يقول العلماء إذا ذهب العلم من بلد ذهب عنها خير الدنيا والآخرة، نسأل الله العافية والسلامة. إذا ذهب العلم والعلماء عن بلد ما بقي فيها عالم ولا بقي فيها حد، يذهب الخير الدنيا ويذهب خير الآخرة من هذه البلد، لأن ما عاد فيها خير. الخير والبركة هم مع أهل العلم، ولهذا العلم إنما يذهب بموت العلماء كما ورد في الحديث: إن الله لا ينتزع هذا العلم انتزاعا منصور، ولكن يقبضه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبقى عالم أو لم يبقي عالما اتخذ الناس رؤساء جهالا. هذا الزمان جاهل ارتفع ورفعوه الناس وصلحوا له وصار قال فسئل فأفتى بغير فضل وأضلوا، ضلوا، صار جاهل يقود الناس كما يقول المثل: مجنون يقود أعمى، مجنون يقود واحد أعمى. هذا الزمان الآن الذي كثرت فيه الجهل وعم فيه البلاء بفقد العلماء، وكلما ذهب عالم ذهب بما معه من الخير، ذهب بما معه من البركة، وتبقى ثلمة في الإسلام إلى أن يبقي خلف من هذا
من هذا العالم. موت العالم ثلمة في الإسلام لا يسد إلا خلف منه. وفي رواية أخرى يقول صلى الله عليه وسلم: لموت قبيلة كاملة أهون على الله من موت عالم. قبيلة كاملة تموت أهون ولا يموت عالم، لأن في ضر على الأمة كلها ضر. ونحن علينا ينبغي أن نستمد من هذه المجالس وننشئ نشأة صالحة أولادنا. المهم هم الأولاد في هذا الزمان، كيف تربي أولادك. كل واحد مننا كم عنده أولاد؟ من عنده 2 3 4 5 أولاد. من الذي جعلته لأجل الدين؟ جعلت هذا الابن تضحية للدين، فرغته لأجل العلم، لأجل أن يقوم بحماية الدين، بحماية شريعة سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم، بحماية طريق السلف الصالح. لا، كل أولادنا في أمور الدنيا مشغولين. ومن الذي يتفرغ للدين؟ من الذي يتعلم لأجل الدين؟ من الذي يتعلم لأجل يحمل هذه الراية، راية محمد صلى الله عليه وسلم؟ من الذي بيتحملها؟ ومن الذي بيحمل هذه الراية؟ هم أولادنا، هم أولادنا الذين سيحملون ذلك. فلذلك علينا أن ننشأ هذه النشأة حتى تنشأ نشأة صالحة. ولولا المربي ما عرفت ربي، يقول لولا المربي ما عرفت ربي. وينشأ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه. كيف أبوه عود؟ كيف نعلم ابنه؟ كيف ترشد ابنك؟ كيف تأخذه إلى مجالس العلم يتعلم حتى فائدة، يعرف كيف يصلي، يعرف كيف يزكي، يعرف كيف ينام. الآن مشغولين أولادنا بالجوالات، بالنت، بالهذا، شواغل. صارت الأولاد الآن في شواغل كبيرة عظيمة، مشغول الولد باله بأمور دنيا وبهمه وبجواله، ولا يفكر في آخرته ولا يفكر في شيء من ذلك. والسبب في ذلك فقد التربية. Beliau mengatakan apabila hilang ilmu atau hilang para ulama di suatu tempat, maka otomatis hilang juga keberkahan dan barokah di tempat seperti itu. Ketika di suatu tempat tidak ada ulama, tidak ada ilmu di dalamnya, maka tempat itu tidak ada kebaikannya. Bahkan Rasulullah SAW beliau bersabda, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mencabut ilmu dengan begitu saja, akan tetapi mencabut ilmu dengan meninggalnya para ulama. Sehingga ketika tidak tersisa para ulama, maka orang-orang menjadikan panutan mereka orang-orang yang bodoh. Sehingga orang yang bodoh itu mereka sesat dan menyesatkan orang yang lain. Orang-orang bodoh diangkat, disanjung, dijadikan pemimpin. Itu adalah sebab ketika matinya ilmu. Sebagaimana beliau tadi mengatakan, orang yang gila menuntun orang yang buta. Itu zaman sekarang seperti itu. Orang gila menuntun orang yang buta. Ini adalah sebab kita mendapatkan bala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sebab adalah hilangnya barokah, sebab hilangnya kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu diketahui, dengan meninggalnya seorang yang alim, orang ulama, adalah lubang dalam Islam. Tidak tutup lubang itu kecuali nanti ada ulama yang menggantikan posisinya. Bahkan dalam hadis Rasulullah SAW beliau pernah bersabda, meninggalnya satu ulama, orang yang alim, itu lebih mudah daripada meninggalnya satu qabilah. Meninggalnya satu ulama itu lebih mudah. La mautu qabilatin ahwanu min mauti alim. Meninggalnya satu qabilah, satu suku, itu lebih mudah daripada meninggalnya satu ulama. Oleh karena itu beliau mengatakan yang terpenting kita selalu belajar ilmu agama, mendekat kepada para ulama, dan yang paling penting juga kita didik anak mereka untuk menjadi anak-anak